Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарбыт, нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ, олохтоохторо. Салбаҥ сардаҥата өбүгэм ситимин биэриитин саҕалыырбытын көҥүллүүр. Кыһыҥҥы ыйбытыгар үктэннибит. Былыр өбүгэлэрбит айылҕаҕа чугас буолан, күнү-дьылы кэтээн көрүүлэрэ күүстээҕэ, олоҕу кытары ситимнээҕэ. Билигин да ол кэтээн көрүү суолтатын сүтэрбэт. Итэҕэл үгэһин ааспыт өбүгэ ситимэ бастакы биэриибитигэр кэпсээбитин курдук, элбэх үйэлэр тухары дьылы-күнү, айылҕаны кэтээн көрүүттэн, үөрэтииттэн айыллыбыта. Сыллааҕы кэтээн көрүүттэн үгэс эргиирэ оҥоһуллубута. Саха итэҕэлин күүһэ айыыларга түмүллэ сылдьар. Айыылар диэн саха саамай үрдүк тыына, муҥутуур сырдык ырата буолар. Айыыһыт диэн саха төрүү-ууһуу, олоҕу ыраланыыта ааттанар. Онон хас ый аайы айыылары бигэргэтии барбыта. Этинньи ый Байанай, иччилээх олох ыйа. Байанай айыыһыт буолбатах, кини иччи. Байанай тыа иччитэ. Байанай илин диэки ойуурга олорор, эр киһи дьүһүннээх, уҥа илиитигэр ох тутуурдаах, хаҥас илиитигэр төгүрүк мутук тутуурдаах Байанай эмэгэтэ. Байанай тоҥус курдук, көҕөччөр эбэтэр кугас бытыктаах, түүлээҕинэн олус баай, ойууру уонна кыыллары харыстыыр булчуттарга көмөлөһөр. Байанайдар көрүҥнэрэ олус элбэхтэр. Ойуур булуҥнарын байанайдара, кыыл-көтөр байанайа, бултуур тэрил байанайа, булду үүрэр байанай, булду аҕалар байанай. Харыстабыла кыыл түүтүн, балык хатырыгын тэпсиллиэ суохтаах, тэбистэххэ кыыл үөскүүр төрдө кэхтэр. Байанайга аныгы алгыс. Алгыс тылын тиэрдэр Наталья Анатольевна Николаева-Тускуна. Кыһыл саһыл кыалыктаах, хара саһыл хаппардаах, быалаах кэрэмэс кымньыылаах, ойдоох буурай оонньуулаах, баай хара тыа даллаах, кэриэн хара тыа тиэргэннээх, Бардам тутуу барылы кэскил, барыылаах баай Байанай, тойон эһэм Айхал, эһээ диэтэхпинэ эһээ диир буоларыҥ, һук диэтэхпинэ һук диир буоларыҥ, көй сөгөлөөҥҥөр ыалдьыттат, хааннаах сөгөлөөҥҥөр олорт, санныбар сүктэр, өттүкпэр ииллэр, ой буурунан маанылаа, улар көтөрүнэн күндүлээ. Һук Саҥа үүммүт күҥҥэ саҥаттан саҥа алгыс тыллар ананаллар. Биһиги алгысчыттар буолбатахпыт. Алгыһы тирэйдээччи туомньуттар дэнэбит. Онон бу ый күннээҕи алгыһын ааҕан тиэрдэбит. Дьэ, буо, алака-чалака, аймах-билэ дьоммор амарах сыһыаны олохтуум, сиэри-туому тутуһар, майгыга сирдиим, үчүгэй өттүн тутуһар, үтүө өттүн үрдэтэр үгэскэ угуйуум. Холумтаным көнө буоллун, аал уотум араҥаччылыы турдун. Дом. Дом. Байанай ыйын ырыата. кыһынынан бүтэй кэм. Аата сэтинньи диэн. Дойду сахалара билигин да инньэ диэн ааттыыллар. Хотугу сахалар бу кэмҥэ бултууллар, ол иһин бу ыйы ох ыйа дииллэр. Олуга олоҥхолортон сэтинньи ыйга уруу ыһыаҕын ойуулааһын сөп түбэһэр. Уруу ыһыаҕа олоҥхо биир саамай өрөгөйдөөх тойо бырааһынньыга буолар. Айымньыта Сэтинньи ый ытык айымньыта билбит-көрбүт чабырҕах. Чабырҕах бу көрүҥүн Дьүлэй Бүөкээн айбыта. Өксөкүлээх Өлөксөй эмиэ бу чабырҕаҕы сайыннарарга үлэлэспитэ. Билбит-көрбүт чабырҕахха норуот муудараһа, ытыктыыр сыаннастара быстыыллар. Ол иһин бу айымньы айыы үөрэҕин биир салаата буолар. Байанай айыыта Иэйэхсит. Иччитэ Байанай. Сэттэ суол иччитэ Сээркээн Бөҕө. Ойуута ох, суолтата орто дойдутааҕы тыыннаах олох. Тыла кук. Сулуһа кэһэх сулус, мала хойгуо. Тыаһа хобо, үүнээйитэ долохоно. Көтөрө улар, кыыла киис, аһа хаан, бухатыыра Тамаллаайы Бэргэн, куота Нууралдьын Куо. Ый билгэтэ Иккис дьыалаҕа ыанньыйбыт ый халлааны бүрүйдэҕинэ, кыһына ичигэс, онтон тымныйан бүрүйдэҕинэ, кыһына тымныы. Аҕыс дьыалаҕа балык миинин курдук былытырдаҕына, тымныы кэлэр. Былытырдаҕына, кыһын итийэр. Хаардаатаҕына саас хойутуур, идэһэ сүөһү өлөрүллэр. 12 чыыһылаҕа ымыы чыычаах тэлгэһэҕэ мустар. Туллук тэлгэһэҕэ түһэн от сыатын сиир. 15 чыылаҕа өрүскэ муус халыҥа 4,45 сантиметр буолар, чэпчэки уйуктаах массыынаҕа суол аһыллар. 21 чыыһылаҕа сис былыт, оччоҕо ахсынньы 19 чыһылатыгар диэри ичигэс буолар. 22 чыһылаҕа ый туолуута. Былытырдаҕына ахсынньы түөрдүгэр диэри ичигэс, дьүкээбил уоттаннаҕына былыт кэлэр. 28 чыһылаҕа сис былыттаах буоллаҕына, халлаан итийэр, от-мас кырыаран ылыа. 29 чыһылаҕа үчүгэй күн үтүө, кыһыҥҥа куһаҕан күн куһаҕан кыһыҥҥа. Этинньи айан суола туруута. Хаар халыҥнык түстэҕинэ, сылаас кыһын буолар. Куобах этэ сыалаах буоллаҕына кыһына тымныы, илинтэн кылырдаҕына былыт кэлэр, халлаан сылыйар. Сэтинньи ыйга төрөөбүттэр. Бу ыйга төрөөбүт киһи дьүһүнүнэн ис киирбэх. Үксүгэр киһи көрөн мыыммат, ортону үрдүнэн уҥуохтаах буолар. Кини сытыы өйдөөх, аһыныгас сүрэхтээх, олоххо эппиэтинэстээх, кыһалҕалаах киһиэхэ кыалларынан көмөлөһө сатыыр. Дьиэ кыылларын наһаа сөбүлээн көрөр-истэр. Саҥата аҕыйах, дьоҥҥо-сэргэҕэ биир тэҥ сыһыаннаах, сөбүлүү санаабыт киһитин кытта бодоруһан доҕордоһор, оттон сөбүлээбэтэҕинэ бэйэтигэр чугаһаппат. Биирдэ эмэ кыыһырдаҕына өрө оргуйан турар, онтун түргэнник аһарар, ый бэлиэ аһаҕас эттээх, инникини сэрэйэр түүйэр дьоҕурдаах, иччилээх түүллээх. Тугу билбитин-көрбүтүн мээнэ ыһа-тоҕо кэпсии сылдьыбат, буолуохтааҕын курдук саныыр, эппиэтинэстээх, кыһамньылаах. Толоргос сыал-сорук туруордааннаҕына хайаан да үрдүк таһымҥа тахсар. Тапталы өрө тутар дьиэ кэргэнигэр, чугас дьонугар эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар. Итинни ый аһа элбэҕинэн уратылаах. Кыһын кэлиитэ идэһэлэнэллэр, муҥхалыыллар, тайахтыыллар, мас көтөрдүүллэр. Бу ас-үөл элбэх кэмигэр элбэхтик уруулар буолаллар, малааһыннар тэриллэллэр. Онон саха олоҕор бу улахан суолталаах ый. Ас-үөл элбиир, кыһыҥҥы хаһаас халыҥыыр. Кыстыгы этэҥҥэ туруурга бэлэмнэнэллэр. Бу кэмҥэ ыалларга, аймахтарга сылдьан ыалдьыттаһан баран кэһиилэнии үгэһэ тарҕаммыт. Булчуттар көрсүһэн көмүлүөк тула сэһэргэһэллэр, дьахталлар мустан иистэнэллэр, кыргыттары иискэ үөрэтэллэр. Этинньи үксэ добдурҕа кэмигэр сөп түбэһэр. Добдурҕа диэн уу, бадараан, тоҥор, хаар чараас кэмэ. Онон мэһэйэ суох буолан киһи ханна баҕарар тиийэр. Өттүк харалаах, илии тутуурдаах сырыылар үксээтиннэр. Баайдаах байанайдаах буолуҥ. Аскыт-үөргүт дэлэйдин, чэгиэн, чэбдик сылдьын. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри!